Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus yom. Xws li hmo no kuv kuj yuav rov qab los tham dab neeg txuas ntxiv peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es yog leej twg los lawm no thov pab los kaum like kaum share pub rau tij laug thiab nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Es txawm tias tij laug tham tau zoo li cas los peb kuj lam mloog zoo li ntawd thiab xwb. Es muaj qhov twg tsis zoo los thov zam txim no ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Xws li txoj dab neeg uas kuv yuav tham peb mloog tom ntej no kuj yog muab tuaj ntawm kuv ib tug niam tij na, nws kuj hais tias txoj dab neeg no kuj yog tshwm sim nyob rau ntawm nws tus kheej los yog nws tsev neeg uas nws tau pom kiag ntawm nws qhov muag yom. Yog li ntawd kuv kuj los tham nws txoj dab neeg no luv luv rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog kom txhob hnov caij nyoog ntev rau peb sawv daws xwb. Es kuv vam siab tias ib tsoom phooj ywg nej zam txim ua kuv yom. Nyob rau thaum lub caij nyoog ntawd ces tus niam tij no nws tab tom yog ib tug neeg uas nto plaws me nyuam hluas nkauj no na. Muaj hnub nyoog thaj tsam li yog 14 xyoos lawm ntag. Ho lawv tsev neeg ces nws kuj muaj li ob leeg peb leeg nus hlob kuj muaj nyab tag lawm thiab. Ho nws yog tus ntxhais thib ob, ho nws tus niam laus ces kuj yog tiav kiag hluas nkauj 17 18 xyoo lawm ntag. Ho nws kuj tseem tshuav ib tug niam hluas muaj 10 xyoo thiab no na. Ces nyob rau hauv lawv lub zos ntawd kuj yog ib lub zos uas tsis loj heev puas tsawg, muaj qhov muag tsev thaj tsam li yog 20 tawm lub xwb. Ces cov neeg nyob rau hauv ces kuj yog ib co neeg uas tib lub xeem xwb na, muaj qee yim thiaj li yog lwm xeem xwb, ho dua li ces yog tib xeem ntau xwb. Ces nyob rau tus niam laus no lawv yim neeg los yog kuj yog tib lub xeem uas nyob rau cov neeg nyob hauv yom, ces kuj muaj qee yim thiaj yog lwm xeem xwb ces thaum no lawv lub zos no kuj muaj tib co nus muag loj xib xwm tiav nkauj tiav nraug tag. Ces ub, thaum no tuaj lawm, ces koj yuav tuaj tham kuv los kuv kuj yog koj xeem, kuv yuav mus tham koj los kuv yeej yog koj xeem. Ces nws kuj ua ib qho nyuaj kawg nkaus. Ces thaum no tuaj, ces muaj ib tug ntxhais na, tus ntxhais no nws kuj yog tus niam tij no nws tus niam hluas kiag uas thaum lub caij nyoog ntawd ces nws tus niam hluas twb muaj thaj tsam li yog 17 18 xyoo lawm na, lawv twb nyob tau los ntev xyoo lawm ntag. Ho tus niam tij no ces twb muaj yog 20 tawm lub xyoo. Ces thaum no tuaj tus niam tij no nws twb mus yuav txiv lawm. Nws twb mus yuav txiv, nws twb mus muaj ib tug me nyuam lawm thiab no na. Ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv tus niam tij no tus niam hluas kiag kuj tseem nyiam tau nws ib tug nus, lawv kuj yog tib lub xeem xwb, tab sis nkawd cia li nyiag sib nyiam na. Ces nyob rau ntawm lawv ntug zos ntawd mus rau pob tim cov ntug liaj ntug teb uas mus kawg nkaus neeg lub qhov muag ntsia pom ib vuag ntawd, mas muaj ib tsob ntoo loj loj yom, tsob ntoo ntawd, tsob ntoo ntawd nkoj cag. Ces cov ntsis ntoo no nws kuj vau mus khuam tag rau pem, ces lub cev ntoo kuj tsis ti hauv av no na. Ces hauv av kuj khoob kiag ib qho siab thaj tsam li tab tom txij nkaus duav ntag. Ces tus niam tij no nws tus niam hluas tham tau nws ib tug nus uas yog cov nus kwv tij nyob rau nram qab zog. Ces niam txiv twb txwv hais tias neb yog nus muag xwb es tsis pub sib tham na, tsam luag teb luag chaw yuav hais peb. Thaum no los zoo nkaus tus nus no nws yeej tseg tsis tau tus niam tij no tus niam hluas lawm thiab vim nkawd yeej tau sib tham ua nkauj ua nraug lawm. Ces thaum niam txiv lawv sawv daws thiaj tau txwv hais tias yog neb tseem sib tham ntxiv thiab ces yuav muab neb ob nus muag no coj mus kaw nkuaj noj quav npua los yog noj qhauv npua no na. Ces thaum no nyob nyob muaj ib hnub tus hluas nraug no nws thiaj li tau mus ncig txog rau pob tim tsob ntoo loj loj tid. Ces nws thiaj mus ncig sab tsob ntoo ntawd mas ib ncig ces yeej tuaj tuaj nroj fab tag yeej tsis muaj neeg nkag mus txog hauv li na. Ces thaum nws thiaj li plos tau ib txoj kab nkag mus txog rau hauv lub cev ntoo hauv mas yog cov ntoo loj uas ob puag peb puag na. Ces tsob ntoo no mas nws tsis tau tuag, nws tseem ntsuab ntsuab no, pem ntsis ces nws tsuas vau tab sis nws tseem hlav hlav ntsoj ntsuab pawg lug. Ho ib ncig ntawd ces kuj hlav hlav cov ntsoj paj dawb txij taub hau lawm thiab. Ces thaum tus tub hluas no nws mus ncig pom tau tias ub, hauv lub cev ntoo hauv khoob ib qho tab tom txaus nkaus thaj tsam li yog 4 mev los 5 mev ntawd ne qhov dav thiab qhov ntev. Ces nws thiaj li thau kiag rab riam los mus luaj hauv tsob yav cev ntoo sab hauv. Luaj dub dub tag ces thiaj txiav tau ib co nuj tsawb mus pua rau hauv. Ces thaum no nws ua tsis tau li cas lawm, vim tias nws nyiam tus muam no dhau lawm thiab, ho nws tus muam no yeej nyiam nws heev lawm thiab no na. Ces txhua txhua zaum uas nkawd yuav mus pw ua ke ces nkawd yeej sib teem mus pw rau pem tim tsob ntoo tid xwb. Ces yeej tsis muaj neeg paub txog hais tias nkawd mus pw tsob ntoo tid li no na. Ces nkawd twb mus pw pw, twb muaj ib tug me nyuam lawm los tus leej niam leej txiv noog los yeej tsis qhia li. Thaum no nkawd twb tsis pub niam thiab txiv paub lawm ne thaum no. Ces twb muab tus me nyuam no kaus tag los yog muab noj tshuaj ntaus poob tag lawm los rov qab muaj dua tus thib ob lawm thiab. Thaum no tuaj ces tus leej niam thiab leej txiv ntawm tus ntxhais no thiaj li tau noog hais tias, koj plab me nyuam ko es yog leej twg uas muaj? Hauv lub zos no twb muaj koj tib co nus thiab xwb, es twb cem cem koj tsis pub koj tham koj tus nus lawm es yog koj tseem muaj me nyuam tau yog leej twg? Txawm noog npaum twg los tus ntxhais yeej tsis qhia li no na. Vim hais tias tus ntxhais thiab tus tub no nkawd yeej tau cog lus rau niam thiab txiv hais tias nkawd tsis sib tham lawm, tab sis qhov tiag tiag nkawd tseem nyiag mus pw ua ke thiab nyiag mus sib hlub tom tej ya kev ya ncua. Thaum no tuaj ces ub ua tsis tau li cas lauj, ces tus me nyuam thib ob no ces thiaj tau yug los, yug tawm los ces tsis muaj txiv li lauj. Ces tus niam tij no nws niam thiab nws txiv ces cem nws tus niam hluas no tas zog, yuav muab tua pov tseg xwb xwb li ntag. Nws txiv ces yeej thau loo phom los yuav coj mus tua pov tseg tom ntug hav fab lawm xwb. Tab sis tus leej niam kuj hais tias koj txiv, tseem zoo thiab phem los nws yog wb me nyuam, es mam ua tib zoo qhuab tib zoo qhia tib zoo mloog seb yog nws ua li cas tiag. Ces muaj ib hnub ces nws niam thiaj los noog tus ntxhais, ces tus ntxhais thiaj li tau piav tag nrho ib puas tsav yam hais tias nkawd tseem nyiag sib tham li qub. Thaum no ces lawv thiaj tau tso kiag ob tug neeg tiv tas tus ntxhais no lawm na. Ces muaj ib hnub tab tom yog lub ntuj ntxoov los nag tshauv tshia tshis ntag, ces ua cas lawv nyob nyob cas pom tus ntxhais no tsis taug kev ntawd mus rau pem tim ntug hav fab lawm. Thaum no ob tug neeg es soj tus ntxhais no thiaj li nyas mus. Ces ua cas ntsia tus ntxhais mus ploj rau pem tim koog hav zoov tid. Nyob nyob ib chim zoj ntev loo, ua cas pom kiag tus hluas ntawd tuaj puag nram qab zog tuaj, es ho tsis tuaj mus ploj rau puag tim ntug hav zoov lawm thiab. Thaum no ua rau ob tug neeg ntawd kuj xav tsis tag tias yog ua li cas, yog muaj dab tsi nyob rau tid. Thaum no nkawd thiaj li tau taug kev mus no na. Nkawd maj mam nyas mus txog rau tid, ces nkawd mus ncig tag nrho koog ntawd ces yeej tsis muaj chaw nkag rau hauv vim yog hav fab xwb. Tab sis nkawd mam los ntsia no muaj ib qho me nyuam hav ntsoj uas plau ib co lw nkag mus rau hauv. Thaum dhau kiag ntawm qhov ntawd rau hauv thaj tsam li ib dag ces yeej ua txoj kev du lug lawm no na. Ces ub, nkawd nyob saum no ntaum no mloog mas tsis paub hais li, hnov ob tug hauv sib tsaj mas ntsaj mos nyoos hauv tuaj xwb. Ces thaum no tuaj ces nkawd thiaj nyas mus xauj no ub, ob niag tsov tom ntawd mus pw ob niag liab qab ploog rau hauv no na. Ces thaum no tuaj ces nkawd thiaj tau dhia los mus hais niam hais txiv sawv daws, nqa hlua tib si mus txog. Ces mus txog nkawd tab tseem pw ob tug liab qab ploog ua ke rau hauv qab ntoo hauv. Ces tus leej niam thiab leej txiv thiaj li tsis hais dab tsi ntau, thiaj li nthe kom nkawd tsis tawm los. Thaum no nkawd thiaj tau tawm hauv lub pas ntoo hauv los na, tau tawm hauv los sab nraum no ces lawv kuj muab hlua khi kiag nkawd ob tug ntawd ntxeev tiv qaib, thiaj caab mus los txog rau pem tom zos no. Ces thiaj mus hu tus tub no nws niam thiab nws txiv tuaj txog, ces thiaj muab nkawd ib nus muag no coj los sib yuav. Tab sis nkawd sib yuav tau ces lawv thiaj muab nkawd ntiab tawm hauv lub zos hauv mus, tsis pub nkawd nyob rau hauv, vim nkawd yog ib khub uas xuaj tshaj plaws nyob rau hauv lub zos hauv. Yog li ntawd nkawd ib nus muag no thiaj sib yuav ces nkawd thiaj tau txiav txim siab tawm hauv lub zos hauv mus lawm no na. Ces yeej tsis paub hais tias xyov nkawd mus ua nkawd lub neej nyob rau tsev ntuj twg lawm. Ces thaum no tus niam tij no nws kuj yug tau yog muaj thaj tsam ob tug me nyuam lawm thiab. Ces nyob mus tsis ntev xwb, ces nws kuj tsaws nws tus txiv rov qab mus nyob rau pem tom nws tus txiv lawv lub zos. Thaum ntawd ces nws tus niam hluas thiab tus niam hluas tus txiv nkawd kuj khiav mus nyob rau puag tom nws tus niam laus thiab txiv laus lawv lub zos ib yam nkaus li thiab. Thaum no tus niam laus thiaj li rov qab mus pom nws tus niam hluas thiab tus txiv hluas uas yog ib nus muag sib yuav ntawd. Ces thiaj ua rau tus niam laus no mas yeej cem tas zog tab sis twb ua tsis tau li cas lawm vim nkawd twb sib sau los ua lub neej. Ces nyob txheej thaum ub ces tej ntxhais tej tub ces yog ib xeem los yog sib nyiam ces yeej kawg tau sib yuav no na nyob txheej thaum ub. Ces tej laus txwv npaum li twg los yeej yuav xwb li. Ces thaum no nkawd kuj los ua lub neej nyob luag ntxhi lawm thiab ntag. Ces nyob nyob tom qab no uas thaum tus niam hluas twb muaj yog ob tug me nyuam lawm, ces nws tus txiv kuj yog nyiam nyiam tham hluas nkauj thiab nyiam nyiam ua hluas tas zog. Thaum no tuaj ces nws tus txiv ces niaj hmo niaj hmo lawm lawm xwb na. Ces ub, tus niam hluas hais tsis tau lauj. Thaum no hais thaum twg ces maj tus txiv muab ncaws, hais thaum twg ces maj tus txiv muab ntaus no xwb. Ces tus niam hluas niaj hnub tuaj quaj rau tus niam laus, ces tus niam laus thiaj ua tsis tau li cas. Ces muaj ib hnub tus niam laus thiaj tau hais rau tus niam hluas hais tias, yog koj xav kom koj tau txoj kev ncaj ncees ces koj tsum tau mus ntes kiag kom tau ntawm koj phab tes mas koj hais nws thiaj li ntshai koj. Ho yog koj nyob es koj hais tom ib sab li ko xwb ces ntshe koj tus txiv tsis muaj hnub ntshai koj na. Ces hnub ntawd tab tom yog hnub uas lawv ho tsis mus dab tsi thiab nyob tsev thiab xwb. Ces tab tom yog hnub uas pos huab uas los nag tshauv tha mab das, hnub caij ntawd ces twb caij uas hlais nplej tag lawm na, es los nyob yuav npaj ub npaj no noj peb caug xwb ntag. Ces ua cas tus txiv cia li pawv lawm, ces nws thiaj tau taug kev mus rau pem nram qab zog, uas nws tus txiv mus tham tau ib tug poj ntsauj nyob rau ntawd, kuj yog tus neeg loj thiab zoo nkauj ib yam li nws thiab ntag, los tseem zoo nkauj zog nws thiab. Ces nws tus txiv mus tham tus poj ntsauj ntawd lawm lauj, ces tig mus tiv tus poj ntsauj ntawd. Ces thaum no tuaj nws mus txog ces pom tus txiv thiab tus poj ntsauj nkawd nyob ua ke tham lus luag ntxhi, sib puag xwb pwg. Thaum no tuaj nws thiaj li tau mus hais nws tus txiv hais tias, yog tsis xav sib yuav lawm ces kom los mus hais neej hais tsav hais kwv hais tij, es txhob ua li ntawd tshuav ntsej muag rau lub teb lub chaw li ntag. Ces thaum no hais no tag xwb ces nws kuj tig tau rov qab los mus tsev lawm. Ces ib chim nws tus txiv los txog, tus txiv los nrog nws sib ceg sib cav sib ceg ces muab nws ntaus. Ces hmo ntawd nws chim siab heev, nws thiaj tau nqa tau ib txoj hlua thiaj tawm mus thaum yuav luag tsaus ntuj lawm. Ces yeej tsis paub hais tias nws mus rau qhov twg lawm no na. Ces thaum nws nqa tau txoj hlua ntawd ces nws thiaj ncaj qha mus rau pem nram lawv daim teb uas mus daim zos rau ntawd kuj tsis deb heev, thaj tsam li yog 30 tawm nas this xwb. Ces nws thiaj tau mus nce kiag saum tsev liaj tsev teb ntawd thiaj tau muab txoj hlua mus dai kiag saum nqaj tsu. Ces tus niam tij no nws tus niam hluas chim siab heev thiaj tau mus dai tuag rau pog nram tsev teb. Ces kaj ntug tag kis, ces lawv mam txhib neeg mus txog ces tus niam hluas twb tuag, tib tug txhav qhi lawm. Ces ub, tsis pom qab ua cas lauj. Tuag ces lawv thiaj tau muab kwv coj los mus tha tom zos, thiaj tau hu neej tsa hu kwv hu tij tuaj sib tham. Thaum lawv los mus sib tham rau hauv lub rooj, ces niam tais yawm txiv yeej hais rau tog kwv tog tij hais tias yeej hais rau nkawd ob tug lawm, hais tias tsis pub nkawd sib tham thiab tsis pub nkawd sib yuav vim nkawd yog ib nus muag xwb. Tab sis hnub no nkawd twb pom xeeb sib ntshaw, sib tau los ua lub neej, es ua cas hnub no tus vauv no lub siab yuav mus phem thiab yuav mus dub ua luaj li. Ces tsis hais dab tsi ntau li, tsis hais kom tus vauv no tua kom tau ob tug phawj nyuj rau tus ntxhais xwb. Ces thaum no tuaj ces cov kwv cov tij los thiaj li tau mus hais rau niam tais hais tias ub thov thiab lauj, vim peb tus tub no nws yog ib tug neeg kuj txom nyem thiab, ces thov niam tais yawm txiv thiab coj tua ib tug xwb. Ces lawv sib thov sib thov ntawd tag, ces niam tais yawm txiv kuj tsis pom qab ua li cas, ces kuj kav liam thiab xwb. Ces thaum tus ntxhais no yog tus niam tij tus niam hluas no tuag tag, ces tus niam tij no tus niam hluas ua ua poj ntxoog los na, vim lawv tsev neeg no yog ib tsev neeg tsis tshua huv thiab. Ces yog tuag mus li no ces cov noj tshuaj tuag thiab mus dai tuag los mas muaj muaj dab xwb loj loj na. Ces yeej ua dab poj ntxoog los txhua txhua hmo li lus, faus tag nrho xwb ces tsis paub hais lub aub tom ncig zos lees hov. Hmo ntuj ces tsis paub aub ces dua sib tog npaum cas ho aub mas quaj npaum nkaus li muaj neeg muab aub ntaus thiab no na. Ces dhau kiag thaj tsam ntawd tau thaj tsam li ib as thiv los yog xya hnub ntawd, ces ub cov tib neeg tsis tau luag li lauj. Ces cov tib neeg thiaj tias ub ua cas koj tus poj niam tuag tag mas ua cas es aub mas yuav mus tom ib hmo ib hmo ib hmo, ua rau peb lub zos no tsis tau mus pw thiab tsis tau mus nyob li. Ces thaum no tuaj los lawv paub hais tias nws tus poj niam no ntshe yuav tsis tso nws tseg, ces thiaj tau mus thov ib tug txiv neeb laus nyob hauv zos tuaj ua ib thaj neeb quas dab no ne. Yog tuaj ua ib thaj neeb quas dab kho kho tsev tag, ces txiv neeb thiaj tias ub, koj tus poj niam no mas nws yuav los coj kom tau koj xwb no, nws chim siab heev, seb koj yuav ua cas. Ces nws thiaj tau hais rau txiv neeb hais tias ub, thov koj pab hais rau nws na, hais tias nws tuag ces kav tsij tuag ncaj tuag ncees mus ntag, es tsis txhob ua dab ua nthwv los lawm, txawm los los nws tsis hlub lawm, tsis los nws tsis hlub lawm, tuag twb tuag ces tsij mus ntag. Ho nws nyob ces nws mus yuav nws tus hluas nkauj los ua nws tus poj niam xwb ntag. Ces nws kuj hais no tag rau tus txiv neeb, ces ub, txiv neeb lam ua neeb nqis xwb tab sis txiv neeb yeej tsis tau luag kiag no ne. Ces thaum no txiv neeb nqis neeb los ces lawv kuj tsau mov noj tag ces txiv neeb kuj los mus tsev lawm. Ces tau ob hnub tom qab xwb ces tus poj niam los ua npau suav kiag rau nws hais tias ub, thaub laus, kuv chim siab dhau lawm, kuv yuav los tos kom tau koj, wb mus hais plaub mas thiaj tag, yog tsis yog ntawd mas yeej tsis yoo swb koj li ntag nawb. Ces ub, ua tsawg zaj npau suav ntawd xwb lauj. Ces ua rau tus leej txiv los yog ua rau nws tus txiv nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab ua li cas. Thaum no tuaj ces tus txiv thiaj tau mus hais rau nws tus niam laus nyob ntawm ib ncig ntawd hais tias ub, koj tus niam hluas no heev dhau lawm, nws yuav tos kom tau kuv xwb mas thov koj thiab lauj niam laus lauj, tso wb peb mus tim ntxa coj pab mus thov nws, es nws tuag tsis tuag twb tuag lawm ces kom nws tuag ncaj tuag ncees mus zoo xwb, es peb cov nyob los peb mam li pab hlawv nyiaj hlawv kub mus rau nws xwb es kom nws tsis txhob ua li ntawd. Ces thaum no tus niam laus thiaj li coj kiag nws tus txiv hluas thiab lawv sawv daws mus puag tim ntxa, thiaj mus txiav tau ib pawg xyab pawg ntawv coj los mus hlawv thov nws tag. Ces txij kiag zaum ntawd los mus ces thiaj tseg kiag txoj kev uas hnov aub tom ib hmos ib hmos nyob rau hauv zos thiab los hem tib neeg lawm no na. Ces twb dhau lub caij nyoog ntawd los puag tom qab no uas thaum tus kwv no nws mus yuav tau tus poj ntsauj ntawd nrog nws nyob, ces ua cas nkawd los nyob tau ob peb nyuag hli ces nkawd kuj muaj ib qho me nyuam no na. Ces thaum tus me nyuam no muaj nyob rau hauv plab puv hli, tab tom puv kiag cuaj lub hli ces mus yug tau los yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab dawb mos nyuj nyoos xwb ntag. Thaum no ua rau nkawd ib niam txiv no kuj yog zoo siab kawg nkaus hais tias nkawd yug tau ib tug me ab zoo nkauj heev. Ces tsis paub hais tias tus me nyuam no es yog nws tus niam loj uas xub tuag ntawd mus rov qab los thawj thiab ua nkawd tus me nyuam es los tsim nkawd xwb los yog ua li cas no na thaum no. Ces ub, yug kiag tau los tau thaj tsam li yog peb tag kis uas yuav muab hu plig xwb. Ces ua cas tus me nyuam no twb txawj luag ntxhawv ntxhi lawm ntag no na. Ces thaum no cov neeg laus lawv tuaj puag tus me nyuam no ces kuj ua rau lawv ntshai tag, vim lawv kuj hais tias laus li no tsis tau puag dua ib tug me nyuam uas peb tag kis es yuav txawj luag li tus no. Ces kuj ua rau lawv sawv daws kuj ntshai thiab no na thaum no tuaj. Ces thaum hu plig tag ces tus me nyuam no kuj yog ib hnub loj zus ib hnub loj zus lawm ntag. Ces tab tom tus me nyuam no puv kiag ib xyoos uas pham pham txawj txawj luag lawm ntag. Ces tus me nyuam no cia li tuag no na, cia li tuag kiag los mus lawm. Ua rau nkawd niam txiv no mas quaj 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 quaj, qhov muag liab tag, rooj pov tseg kiag. Tau thaj tsam li ib ob hlis tom qab xwb tus niam rov qab muaj kiag ib tug dua lawm thiab ntag. Ces ub, thaum no tuaj los ua rau tus leej niam thiab leej txiv no nkawd kuj xav hais tias ub, ua cas tus me nyuam no yuav mus txawv tag npaum. Ces thaum lub caij lub nyoog ntawd uas muaj tus me nyuam no nyob rau hauv plab, ces nkawd thiaj tau mus thov ib tug niam tais poj saub uas txawj txawj saib saub nyob rau puag nram qab zog saib, saib yog vim li cas uas wb tus me nyuam ntawd ho tuag. Ces tus niam tais poj saub saib ces nws thiaj hais tias ub, neb tus me nyuam uas nws tuag mus lawm yog koj tus niam loj uas xub tuag nram ntej ub, nws rov qab los thawj thiab ua koj tus me nyuam, vim nws chim rau koj heev ces nws los pauj kev ntsim siab ntawm koj ntag. Mas nws tuag mus lawm na, tab sis tus uas tam sim no neb tab tom muaj rau hauv plab ko los yeej yog nws ib yam nkaus thiab na. Nws los tsim neb ob tug ko kom neb tsis tau nyob mus tag ib sim neej ntag. Ces ub, thaum paub tau li no lauj, ces ua rau tus leej niam thiab tus leej txiv ntawd kuj ntxhov siab heev. Ces thaum nkawd yug kiag tau tus me nyuam thib ob rov qab los thiab ntag, ces kuj zoo nkaus ib yam tus qub thiab no na. Yog ib tug ntxhais dawb mos nyoos ho kab lias tom txij nkawd xwb ntag. Ces nkawd los tu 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 tab tom muaj nkaus ib xyoos nkaus ib yam tus qub, txawj txawj luag lawm ntag. Ces rov qab mob nthawv nthav mob nthawv nthav ces cia li tuag lawm thiab ntag. Ces ub, thaum no nkawd niam txiv paub tau tias yog lawm lauj, zaum no ces ntshe nws los tsim wb kom wb koj haum los koj niam lauj. Ces thaum no tus leej txiv npau taws na, ces nws thiaj li tsis hais dab tsi ntau. Thaum ntawd tus me nyuam tuag ces tsis hais kwv tij tsis hais neej tsa li thaum ntawd, thau loo tsiam los txog ntua muab tus me nyuam pov kiag rau hauv kawm ev ncaj qha yuav pog pog tim teb khawb kiag tau ib lub qhov qos, qhov ncej ntag uas lawv hu qhov qos, txij nkaus neeg ces cia muab tus me nyuam ntawd ib sab pob ntseg hlais kiag pov tseg. Tag nrho ces tso kiag taub hau ua ntej ko taw tuaj saud ces txhub av kiag tso. Ces txij zaum ntawd los mus ces tseg kiag txoj kev uas nws tus niam loj pheej ua dab los mus yug rau nkawd tu ntawd. Ces txij thaum ntawd los mus ces nkawd thiaj los ua ib thaj neeb loj loj quas dab quas vaj quas tsev tag. Ces tom qab no nkawd twb nyob los tau ib ob xyoos tom qab no ces nkawd mam rov qab muaj ces nkawd thiaj tau tu los loj hlob mos nyuj nyoos. Ces tus uas niam loj los yug ntawd los thawj thiab yug ua nkawd me nyuam ces tuag rau zaum thib ob ntawd lawm no na. Ces tus niam tij txoj dab neeg no kuj yog txoj dab neeg uas piav tau txaus ntshai kawg nkaus thiab yeej muaj tseeb tseeb uas tus niam tij no nws tau pom kiag nws qhov muag uas yog kiag nws ib tug niam hluas ntag. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab plaws yog kuv coj nws coj dab neeg coj tham me me rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej zam txim pub rau kuv yom. Es los txog no kuv kuj ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Es peb mam sib ntsib dua txoj tom ntej no kuv vam cia siab tias tseem npaj tej txoj uas tham tau lom zem tshaj no thiab yom. Ua tsaug ntau os.